الحمد لله رب العالمين أحمده وأستعينه وأستغفره وأعوذ بالله من شرور أنفسنا نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد عبده ورسوله وصفيه وخليله من خلقه أدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين فاللهم صل وسلم وبارك وزد وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين إخوة الإيمان أوصيكم ونفسي بتقوى الله أوصيكم ونفسي بما أوصى الله الأولين والآخرين فاتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واتقوا الله الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا واتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فاللهم اجعلنا من الفائزين أيها الكرام من عظيم رحمة الله سبحانه وتعالى بعباده ومن دقائق لطفه بهم أنه سبحانه جعل فرص التجليات الإلهية والنفحات الربانية عامة جعلها عامة في عباده أجمع فما من فرصة مكانية أو زمانية تمر يتجلى الله عز وجل فيها على عباده لنفحات الرحمة واللطف إلا ويجعل من هذه النفحات ويجعل من هذه التجليات فرصة لعباده جميعا في كل وذلك في كل مكان وفي كل زمان ونحن الآن نمر بموسم الحج إلى بيت الله الحرام في الناس من أكرمهم الله فحقق لهم أمنيتهم وفي الناس من رغبوا وحاولوا ثم حيل بينهم وبين ما كانوا يتأملونه فهل فاز الذين وفقوا دون غيرهم؟ فهل فاز الذين وفقوا دون غيرهم بالنفحات الربانية والتجليات الإلهية التي تغمرهم يوم عرفة في موقف عرفة؟ الجواب لا. الجواب لا إخوة الإيمان. بل كان فضل الله ولا يزال أوسع وأجزل فضل الله ولا يزال أوسع وأجزل موسم الحج كما أنه موسم مكاني ففي الوقت ذاته موسم زماني ففي الوقت نفسه
موسم زماني يشمل الناس كله، يشمل الناس كافة. أرأيتم إلى هذا العشر الأول من شهر ذي الحجة؟ إنه عشر أقسم الله سبحانه وتعالى به في القرآن، وكلكم يقرأ في ذلك بيان الله عز وجل وقوله: بسم الله الرحمن الرحيم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر، هل في ذلك قسم لذي حجر. وكأن الله سبحانه يقول لخواطر الناس الذين لم يتح لهم التوجه إلى بيت الله سبحانه وتعالى، وكأنه يقول لهم: إن فضيلة الحج تلاحقكم زمانيا وإن قعدتم عن هذه الفضيلة مكانية أينما كنتم. فضيلة الموسم تغمركم بزمانها، وإن لم تتمكنوا من أن تكونوا في صعيد عرفة. وفي نفس الوقت إخوة الإيمان، إن في هذا القسم الإلهي عزاء لكثيرين من الناس الذين خططوا ورغبوا وحاولوا ثم لم يتح لهم أن يتوجهوا حجاجا إلى بيت الله الحرام، حيل بينهم وبين الوقوف في أرض عرفة، ولكن الله يبشرهم أنهم لم يحل بينهم وبين التشرف بزمان عرفة. وكل ذلك مظهر لفضل الله ومنته على عباده. فالله يتحفك أخي الكريم ويتحفنا جميعا بعرفة أينما كنا، ويقول لك: ليس بينك وبين أن تتلقى الرحمة في هذه أو في هذا اليوم سوى أن تطهر قلبك من الأغيار وأن تتوجه إلى الله سبحانه وتعالى بصدق العبودية، وأن تتوجه إليه بالإنابة. فإذا بكرم الله سبحانه وتعالى يتحفك كما أتحف إخوانا لك هناك الآن في صعيد عرفة، فانتهزوا أيها الناس، انتهزوا هذه الفرصة الزمانية التي جعلها الله كفاءة لتلك الفرصة المكانية، واعرفوا لهذا اليوم قدره، اعرفوا لهذا اليوم قدره. فنحن في يوم عظيم، نحن في يوم عظيم إخوة الإيمان، وهو يوم عرفة، يوم صوم ويوم ذكر ويوم تلاوة ويوم دعاء وتضرع وتوبة وإنابة وصلة للأرحام. أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن أفضل الدعاء دعاء يوم عرفة، أفضل الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قيل في هذا اليوم الذي نحن فيه كلمة التوحيد، كلمة التوحيد، وهو لا إله إلا الله. فأكثروا من قول لا إله إلا الله في هذا اليوم العظيم. وربنا سبحانه وتعالى ينزل إلى السماء الدنيا نزولا يليق به سبحانه عز وجل، فيباهي بعباده الذين ينادونه. الله سبحانه وتعالى يتقرب ويدنو وينزل إلى السماء الدنيا ويباهي بعباده الذين يلجؤون إليه وينادونه، وبعد ذلك يشهد ملائكته أنه قد غفر لهؤلاء. الله عز وجل يشهد ملائكته أنه
قد غفر لعباده الذين ينادونه ويتوبون ويلجؤون إليه ويتضرعون إليه بالدعاء والتوبة. ربنا سبحانه وتعالى يشهد ملائكته أنه قد غفر لهؤلاء. وصيام يوم عرفة عباد الله كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم يكفر سنتين، أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. فاعرفوا قدر هذا اليوم عباد الله، اعرفوا قدر هذا اليوم واغتنموا هذه الفرصة وجدوا واجتهدوا لعل الله سبحانه وتعالى يكرمنا بالفوز والرحمة والعتق من النيران. Chers frères et sœurs en islam, nous sommes en train de vivre les meilleurs instants de l'année. En ce grand jour de Arafat, le meilleur jour de l'année, le jour pendant lequel les invocations sont meilleures que si elles étaient faites en dehors de ce jour. Tout ceci faisant allusion à cet endroit symbolique qui est le plus important du pèlerinage. Arafat, au départ, c'est un lieu, c'est un endroit, c'est le lieu, c'est le nom d'un endroit. Allah subhanahu wa ta'ala dit et nous fait savoir que tous ceux qui vont faire l'effort de se déplacer et de répondre à l'appel d'Allah subhanahu wa ta'ala en étant en ce lieu symbolique et béni, Allah subhanahu wa ta'ala leur pardonne leurs péchés. Il leur promet de répondre à toutes leurs invocations et ils repartent de cet endroit vers leur demeure, vers leur pays d'origine, leur domicile. Tout étant lavé de tous leurs péchés comme le jour de leur naissance. Allah subhanahu wa ta'ala nous fait savoir par l'intermédiaire du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, Al-Hajjul Mabrur laysa lahu jaza'un illa al-Jannah. Le pèlerinage bien accompli, exaucé, n'a de rétribution que le paradis. Et ce même prophète sallallahu alayhi wa sallam nous enseigne que le moment le plus important de ce pèlerinage, c'est ce jour de Arafat. C'est que les pèlerins se retrouvent en ce lieu de Arafat. Al-Hajj Arafat, le pèlerinage, c'est vraiment le fait de se mettre en ce lieu béni. On pourrait croire que seulement ceux qui ont fait l'effort et seulement ceux à qui Allah subhanahu wa ta'ala a accordé la présence sur cette terre sainte de Mecca et le fait d'être à Arafat pourraient bénéficier de la miséricorde d'Allah. Alors que ce n'est pas le cas. Toi qui as eu l'intention de partir cette année, tu as fait tout ce que tu pouvais faire pour partir. Les démarches qui étaient à ta portée, tu les as faites. Et toi qui as eu l'intention de partir, mais tu n'as pas eu les moyens de partir, Allah subhanahu wa ta'ala, de par sa miséricorde et de sa bonté infinie, fait preuve de miséricorde vis-à-vis de toi. Si tu n'es pas présent en ce lieu béni, eh bien, le temps, parce que ce jour de Arafat, comme je le disais au départ, faisait référence à un lieu, mais par la bonté d'Allah et sa miséricorde, il a étendu cette miséricorde dont il fera preuve aujourd'hui en ce jour à tous ses serviteurs, qu'ils soient présents en ce lieu de Arafat ou qu'ils soient
en un autre, dans un autre pays, un autre endroit, où qu'il soit sur la terre, il peut bénéficier de la miséricorde et du pardon et des bienfaits qu'Allah subhanahu wa ta'ala a mis dans, en ce jour. Arafat est un lieu, mais c'est aussi le temps qui va avec. Et si nous, nous ne pouvons pas profiter de ce lieu aujourd'hui, eh bien, la bonne nouvelle, c'est qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous fait savoir qu'on peut profiter de ce grand jour de par le temps. De par le temps. Toi qui as fait les démarches pour partir et qu'Allah subhanahu wa ta'ala ne t'a pas permis de partir, ne sois pas triste. Avant tout, rappelle-toi que les actes ne valent que par les intentions qui les animent. Innamal a'malu binniyat. Il se peut que ce regret, ce sentiment de déception que tu as eu, ait plus de valeur auprès d'Allah que si tu étais vraiment parti sur place. Parce que j'aime souvent le rappeler que parfois, les actes, les actions sont importantes, mais il arrive des moments où les intentions, les sentiments qu'on peut avoir peuvent avoir plus d'intensité et plus de valeur que les actes que l'on pose. Ces regrets, cette déception que tu as eue, malgré que tu as fait des efforts pour pouvoir partir, Allah subhanahu wa ta'ala ne te l'a pas permis, il se peut qu'il t'a inscrit les hasanats que tu pouvais avoir en partant, en étant ici. Ça, c'est la première chose. La deuxième chose, nous avons vu les bienfaits qui sont sur ces 10 jours, les 10 premiers jours de Dhul-Hijjah. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit, les actions les plus méritoires sont celles qui sont accomplies en ces jours de Araf, en ces 10 premiers jours de Dhul-Hijjah. Et mieux que ça encore, les actions, les invocations qui sont faites en ce jour de Arafat ont encore plus de valeur que les actions et les invocations accomplies en dehors de ce grand jour. C'est un jour de miséricorde où Allah subhanahu wa ta'ala, écoutez bien et imaginez ce scénario. Allah subhanahu wa ta'ala, il descend jusqu'au ciel le plus proche de ses serviteurs. Une descente dont lui seul peut expliquer. Nous ne pouvons pas imaginer comment ça se fait quand on connaît vraiment qui est Allah subhanahu wa ta'ala. Il se rapproche de nous, de ses serviteurs, et il se montre fier de ce que ses serviteurs font à son égard. La reconnaissance à son égard de son unicité, la reconnaissance à son égard des bienfaits dont il nous a dotés, le retour vers lui et le pardon que nous lui adressons, il se montre fier vis-à-vis de ses anges et il les prend pour témoins, il prend ses anges pour témoins en disant, je vous prends pour témoin que j'ai pardonné à tous ces serviteurs-là. Il dit aux anges que, voyez-vous, je vous ai créé juste pour que vous m'adoriez, et voilà, vous n'êtes pas les seuls à pouvoir m'adorer. Regardez mes serviteurs, les humains, qui sont caractérisés par la faiblesse humaine. Regardez ce qu'ils font vis-à-vis de moi. Eh bien, je vous prends pour témoin que j'absous tous leurs péchés et je leur pardonne tous leurs manquements et toutes leurs fautes. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous enseigne que c'est le jour le plus malheureux pour Iblis, Shaytan, la'anatullahi alayhi. Vous savez, Shaytan, Iblis, à leur tête, fait tout pour induire les humains que nous sommes en erreur. Il fait tout pour qu'il ne soit pas seul en enfer dans le châtiment. Et il l'avait dit, « La uzayyinannahum lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in » Il avait juré «
qu'il n'ira pas tout seul en enfer. Et Allah subhanahu wa ta'ala a juré, il lui a retourné la balle en jurant, en disant que je leur pardonnerai tant qu'ils me demanderont pardon. Quel que soit ce que tu leur feras faire, tant qu'ils reviendront vers moi, je leur pardonnerai et je leur effacerai leurs péchés. Tout l'effort qu'il a fait tout le long de l'année, eh bien, ses efforts tomberont aujourd'hui. Parce que tous ceux qu'il a induits dans des erreurs, quand ils vont se retourner vers Allah subhanahu wa ta'ala, Allah leur pardonnera leurs péchés. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit, pour montrer la valeur de ce jour de Arafat, qu'il espère par le jeûne de ce jour, c'est pour ça qu'il est fortement recommandé pour ceux qui peuvent jeûner ce jour, de le faire. Ce n'est pas la seule adoration à faire, mais c'est une des meilleures adorations à faire aujourd'hui. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit, j'espère par le fait de jeûner ce jour, qu'Allah subhanahu wa ta'ala me pardonne 2 années de péché, qu'il absout mes péchés de 2 années, une année antérieure et l'année en cours. Une année antérieure à ce jour de Arafat et une année postérieure à ce même jour de Arafat. Quand on réfléchit bien, on se dit, mais c'est une occasion en or. Et plus que ça, ça peut être l'occasion de la vie, puisqu'on ne sait pas si on aura une nouvelle fois l'occasion de vivre un autre jour de Arafat. C'est un jour de jeûne, mais pas que. C'est un jour de d'évocation et d'invocation. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit, la meilleure des invocations est celle qui est faite en ce jour de Arafat. Qui n'a pas de besoin vis-à-vis d'Allah? Qui n'a pas de besoin dans sa famille? Qui n'a pas de besoin en sa propre personne? Qui n'a pas de problème de santé? Qui n'a pas de problème financier? Qui n'a pas de problème avec ses propres enfants? On en a tous des milliers et des milliers de problèmes. Et Allah nous tend l'occasion de nous repentir en ce jour. Qu'est-ce que nous attendons, mes frères et sœurs? Wallahi l'azim, le malheureux en ce jour, c'est celui qui va se détourner d'Allah. Le malheureux en ce jour, c'est celui qui va se passer d'Allah et va s'oublier dans les invocations. C'est un jour d'évocation et d'invocation, et la meilleure des invocations en ce jour consiste à prononcer la profession de foi. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit, la meilleure des invocations est celle qui est faite aujourd'hui en ce jour de Arafat, et la meilleure des formules à dire, ce qu'il faut répéter sans cesse, c'est la ilaha illallah. Ce que j'ai dit de meilleur et ce que les prophètes et messagers avant moi ont dit de meilleur en ce jour de Arafat consiste à dire la ilaha illallah, kalimatu tawhid. C'est un jour de jeûne, c'est un jour de d'évocation et d'invocation, c'est un jour où il faut se montrer généreux vis-à-vis de ceux qui sont dans le besoin. Faites nourrir ceux qui sont dans le besoin. Venez en aide ceux qui sont dans la nécessité. C'est une grande adoration en ce jour. Et surtout, mais aussi et surtout, le fait de se montrer conciliant vis-à-vis de ses proches. Les relations de fraternité, les relations de famille sont à faire revivre en ce jour. Allah subhanahu wa ta'ala nous fait savoir que c'est une grande adoration. N'importe quelle adoration qui a été demandée ou faite par le prophète sallallahu alayhi wa sallam est à faire en ce jour. Tout ce qu'on peut faire. Celui qui ne peut pas jeûner, il peut lire le Coran. La lecture du Coran en ce jour n'équivaut pas à la même lecture demain ou hier ou un autre jour. Les invocations que l'on fait sont plus susceptibles d'être acceptées et exaucées en ce jour de Arafat. Qu'on s'oublie pas, qu'on ne s'oublie pas en demandant des invocations aux autres et de rester comme ça sans les faire soi-même. Parce que beaucoup font cette erreur de demander des invocations à autrui. C'est très bien, mais et toi, qu'est-ce que tu fais? Que penses-tu d'Allah subhanahu wa ta'ala? Tu penses qu'il ne va pas t'exaucer tes invocations toi si tu le demandes?
Eh bien, si tu es dans ce sentiment, si tu es dans cet état d'esprit, tu as un état d'esprit très mauvais parce que tu as une mauvaise opinion de ton Seigneur, Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin wa khati'ah. Fastaghfiruhu innahu kana ghaffara.